Insha Allahu, heze baraka za Mwenyezi Mungu ne mitrume malaika. Watukufu, ntsandza ndole tsakuyu. Ye message ina ntsondje nipvehe pvanu usiku wa leo. Tsi zamba ngamina furaha. Pvanu mwono ka ngamina furaha. Sha rane djadja. Rane djadja. Ye message nyo kandza nipvehe. Wakomori hudjilifu wahanyu. Nganimnikoni ze salamu za kisilamu nyontsi pia. Mi tso ndo zamba, uka heni mwana mkomori pvanu djundrao. Ulo fier d'être comorien. Ulo ne nationalité comorienne. Mwenyezi Mungu namhifadhwi pvanu djundrao. Mwenyezi Mungu yamnike rehema. Mwenyezi Mungu yamnike réussite ndjema. Mwenyezi Mungu yamnike maesha mema. Mwenyezi Mungu yamnike surtout ye santé, insha Allahu, heze baraka za Mwenyezi Mungu. Ne mitrume, ne malaika. Watukufu. Ngamina furaha. Esa mi tsi ndo zamba ka pvanu apvasa ngasi sur le terrain. Karitsi pvanu rudo amba mnyanya. Karitsi pvanu rudo djibu wandru. Ntsi pvanu rudo djibu wandru. Mimi, ntsi pvanu rudo djibu wananyasi wahe daula Mabadjani. Tsi zamba, wala kwatsi mabani hangu. Ngantsoana ma ndeze nkaba zinu. Ntsudjua ka ngamzonao, ndeze nkaba zinu. Za zinu. Nda zinu. Nda zinu. Mwenao. Ndeze nkaba izo. Wala kwatsi mabani hangu. Esa, rika harimwa komba. Rika harimwa siasa, ndasi nao. Hawadjambela tsi siasa, parce que kwadjaka fanya siasa. Sha ngaritsu hamba, rika wana si nao. Rika shinda nasi nao, riganye komba. Eka ridja ganye. Azali kadja kantsi shahiri Beit Salam le 26 mai. Eba le komba kedja hisa. Pvanu hata mimi, Hassan Issa, le négociateur de la République. De République ya Pentagone yahe ntsi yahatru. Pvanu hata kedja kabidi ndo dja nirongoa pvanu. Kedja kabidi nidungi ye komba. Yeba nadungi yo ndje nambe ndrongo hindri. Ndje ndo amba ndrongo hindri. Kwe mashindano raka ndasi no wananyasi wanu esa hisa. Yapvo tsi bahi. Iyo nde maana nambo ka nganidjo apvasa, ngandjo hudja, nido shangiriya ze projet zahe président wahe daula Azali Assoumani. Nidje ndo shangiriya ze projet yafanya, nidje ndo shangiriya ze projet yazitandziani yazifanyao, nidje ndo shangiriya tsena ze projet yalo nizo, yafikiriyao, yandzao, yadjata harimwa entsi yahatru. Iyo nde stratégie yahangu. Yapvo ntsuona mndru ngantsi djo redjeyi, ntsuona mwana mkomori, hau gada gada, hau mwarabu, hau un Français, yadje pvanu, yambe, ari ngwandzo yanike droit de réponse. Hau yanere message harimwa WhatsApp, hau Messenger, bo négociateur ngodeziwa, kudjua wadjibu. Izo zifu, c'est fini. Mimi tsina madwandru wanu, wahe daula Mabadjani. Mimi. Non, mi ngamina principe. Mi ngamina direction, ngamdjuo zo nandzao. Donc, watukufu, e message ndjo dja nipvehe pvanu, ngani ntsaho o wanama rilo harimwa bwana ndzima, nitsahe mdzadze hangu, Minatou Saini, yadje pvanu apva, yadje, eka ngandjo kayo pvanu leo ngone message inu, yadje yarenge mrongoo pvanu harimwa e message inu. Mdzadze hangu, Minatou Saini. Mdzadze hangu, pvahe Mansia. Mwanamshe hangu Mansia pvahe, Mansia yafanya message juzi, ye message yaendeleya harimwa ze réseaux, yaendeleya harimwa ze média, tsimpara pvanu apvasa, ndjampariso telefoni, sha heni mwanama luo pvanu. Nambeshelie yinu, yandjiye pvanu, yadje yarenge mrongoo. Ba ndjawahi namparisa nahadisi mi naye, ukaya, yadje yarenge mrongoo. Mdzadze hangu Minati tsihadisi mi naye, yadje yarenge mrongoo. Wandru wadja wasamilihana pvanu. Ridje risamilihana. Wadje wasamilihane, eka zapvira zipviri. Eka zapvira zipviri. Ngani nirépété tsena. Wanama mlio pvanu. Mwanama mlio pvanu. Mwanama mtukufu Alimshinda Saidu, mtukufu. Rengeliye yinu. Upvesheye mdzadze hangu Minati. Esa tsimdjuliza uka ngandjo kandjiya pvanu. Yadje yarenge mrongoo yo. Yadje yarenge mrongoo pvanu. Sha mbesheye, mwanama Alimshinda Saidu. Upveshe tsena, mwanamshe wangu Mansia. Mansia. Yadje yarenge mrongoo pvahe ukaya, ridje ritsahe, heni mndru atsahe swamaha ye mwananya. Hena mndru atsahe swamaha ye mwananya, ba pvanu sisi, si tsi ndo wandru wahe daula Mabadjani, si karido dja pvanu redjibwana, si karido dja pvanu redezana, si karido dja pvanu redeya e madhwamana wahe ntsi yahatru, rilo si nawo. Mwanama Muhadjiri Djawadi, tosa na salamu na zwendelee. Ngono. Donc, yo nde message surtout nilo nayo pvanu. Ah, donc, ngantrendo nipvire mbapvi. Message nayo na pvanu rangu ila, tsi na pvaha ila djana. Message nayo no usiku wa djana. Ah, ngaripviro mbapvi en attendant. En attendant, owadzadze hangu wanu wadje pvanu. Ah, ngaridjo renga invitation. Sha ngaridungiya, oba ngapvo message mbili nandzo nizipvehe rangu. Ah, eka wadja, eka ngapvo mdzima ya pveha invitation, ngamdjo mrenga. Sha ngaridungiyao. Tsizamba, tsiono message usiku wa djana bo watukufu. Kwa kweli, owananyasi wahe daula mapvadjani kweli walemewa. Wanu kweli walemewa, wandru wanu kwatsina direction. Wandru wanu kweli kwatsudjuwa zo wandzao. Mwanama Elmina Galibu, salama na zwendelee. Ngantrendo nipvire mwananyasi tsoyi, activiste wahe daula mapvadjani Omar Mirali. L'un des terroristes wandra warenga 2019, warenga otage ya ambassade ya hunu Paris. Waka watsanu. Omar Mirali, Hadji Mbaye Swalihi, Montsi Galili, Nourdine Mbaye, ha? Mahafidhu Edini, waka six. E sixième tsina mvumbua, wo Mumbeni. Sha wo, rangu 2019 hatawa e komba hatawa. Helewa hatawa. Watsina mvumbua uwo. Sha waka six terroristes wa attaquer ambassade. Donc, Omar Mirali, tsoyi, arapvasa, ari ngudjo kadjiprésenter hunu 93, 93 à la Courneuve. À la Courneuve. Ah, à la Courneuve. Uka ngudjo présenter aux élections législatives françaises. Aux élections législatives françaises. Omar Mirali tsoyi bo watukufu. Le jeune activiste Omar Mirali tsuwo. Ari apvasa nge indépendant, hunu la Courneuve, hunu dans le 93. Uka apvasa le 30 juin, o mwezi unu. Ari ngudjo présenter aux élections législatives. Mtrumwa Mungu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Eba apvasa ndo, pvanu ndo mwarudia. Pvanu apvasa ndo mwarudia. Mwanama Hamdani Djanfar, salama na zwendelee. Pvanu apvasa ndo mwarudia. Apvasa msamrantsi Azali. Pvanu apvasa msamrantsi wa Komori. Mlo pvanu mwamba ka, ngamwaniya we yentsi, ngamwaniya wana Komori. Ngamwandzo Azali yarohe. Pvanu apvasa, apvasa mtsodwaze entsi yahanyu apvasa nganyi hunu Farantsa, ngamfanyo politiki hunu Farantsa apvasa. Bo Omar Mirali. Mais quelle honte! Mais quelle honte! Le jeune activiste Omar Mirali, mais quelle honte! Pvanu ndapvo mwarudia apvasa, ngamfanyo politiki hunu Farantsa. Apvasa mdwaza Azali hau, mlemewa, misa mlemewa, hodja mdo deya Azali pvanu. Ah, hodja mdo fanya, mdo panga kudeta, msise Azali, isa mlemewa, isa mdjuwa ka kweli, pvanu kweli, kopvo pvira. Halafu apvasa sanyi, ndjambaki hunu Farantsa, apvasa, nganyi hunu Farantsa ngamfanyo politique française. Apvanyi wa Farantsa apvaha. Sasa zini bo wa Komori, tsizamba, woyi le jeune activiste Omar Mirali, tsoyi. Sababu na net, na one message inu tsitsi hata bahi. Ntsoka tsifu hantseho. Ya mtrumwa Mungu we. Ya mtrumwa Mungu we bo wa Komori. Woyi le jeune activiste Omar Mirali. La honte, bo Omar Mirali. C'est une honte, bo Omar Mirali. Komori Mandza. Komori Mandza, c'est une honte, bo Komori Mandza. Shindo zamba. Mka pvanu rangu 2019. Mwamba nyi ma patriotes. Mwamba nyi ma révolutionnaires. Mwamba nyi handze ntsi yahanyu. Mwamba nyi wasubuti. Bo Omar Mirali. Mwamba ngamwanyiya we ntsi yahanyu. Mwamba ngamwandzo mrenge dhwamana, mkena dhwamana, harimwa entsi yahanyu. Mwamba nganyi, ngamkozao ne zihundra we ntsi yahanyu. Bo Omar Mirali. Rangu, tsizamba, rangu 2019. Ezinu zidjadja apvasa, 2024 apvasa, esa mrantsi Azali, mrantsi iho mwalaya, harimwa entsi yahanyu, mwibe uha, apvasa ngamfanyo politiki hunu Farantsa. Apvasa ngamwandzo mvote wa madéputé hunu. Mvote wa des maires hunu. Mtrumwa Mungu he. Ha? Idjo kira hata mwende, mwone nommé wa tsena ministre hunu, bo Omar Mirali. Pvanu ngwafikiri ka Wafarantsa ngwa malaba, ngwadjo mvotoni bo Omar Mirali. Epvanu wendo bo Omar Mirali. Hata djwamba ngodji, haringa we indépendant, ngodji présenter hunu La Courneuve, aux élections législatives. Wendo bo Omar Mirali. Zinu alama yonesa uka kweli, kamtsina direction. Kutsina direction bo Omar Mirali. C'est une honte. Bo Omar Mirali. Bo Komori Mandza. C'est une honte. Bo Komori Mandza. Ikabidi one haya. Mimi tsidjona haya. Mimi tsidjona haya. Uka ngamina ndrongo zo fanya, ndrongo zo saidia, ha? Harimwa entsi nalaya. Nisaidie entsi nalaya. Hau projet harimwa entsi yanala. Tsidjo baki harimwa yentsi, tsidjo tsaha harimwa yentsi sha ndjodjo nda à l'étranger, nado fanya politique Farantsa. Iyo nde ntsi yahangu Farantsa. Iyo ndo nazaliwa Farantsa mimi. Nafanya politique hunu Farantsa sababu ndri. Ngandjo nisaidie Farantsa sababu ndri. Izo nde zahundra. Izo nde zahundra Said Larifou. Tsimlapvani bo Wakomori. Uka Said Larifou wola. Ngudjo nda tahani kwa poste Sénégal. Mi nde namwambiani. Ye mizira nda woyiho, ngudjo nda tahani kwa poste Sénégal, yabaki Sénégal. Yende yatarenge ye nationalité sénégalaise, yabaki iho. Yo tsimlapviani, ngazidjo hudja. Nyi kamtsona haya. Kamtsona haya. Bo Omar Mira. Bo Said Larifou, nyi kamtsona haya. Sha, ngarimshukuraoni. Ba. Omwe mtsodwa za Azali, président wahe daula. Omwe apvasa mtsodwa ze président wahe daula, Azali Assoumani. Heli mwaka pvanda rangu 2019, mkentsi mumde ya tabahi, mumpwenwe hantsi ya tabahi. Ze coup d'État mwarate bo Omar Mirali, bo Said Larifou. Yapvo ngarimshukuriyaoni mbapvi, mbapvi yo tsi haba. Yapvo mwarantsi ye combat, isa mtsoirantsi ye combat mwakani. Yapvo mwatsodwa ze combat. Yapvo mwalemewa, apvasa mlo à l'extérieur mfanyo politique harimwa ze ntsi za wandru. C'est une honte. Ngaridjo do hudja message yo watukufu. Tsizamba nganilindo mdzadze hangu Minatu Saini yadjarenge mrongoo pvanu. Mdzadze hangu Mansia yadjarenge mrongoo pvanu. Tsizamba inu message en tant que mimi, Hassan Issa, le négociateur de la République. Mi tsodo zamba ka négociateur, pvanu, ye surnom inu négociateur, inu ndjanikwa djau. Inu ndjanikwa djau. Mwanama Ibrahima Abdulaziz, salama nazonele. Mwanama mtukufu, le grand patriote Abdou Chami, tosana salama nazonele. Shesi, ye surnom nanikiwa, négociateur, inu ndjanikwa djau. Sha ndapvo kaya, je suis un homme de paix. Miandze amani. Afule wawo na wanama. Surtout wanama. Rilo harimwa bwana ndzima. Wanashe hangu, wadzadze hangu, wamanao harimwa ze réseaux. Mdzadze hangu pvahi. Rangu naka Komori yalo pvanu yatsungo ri critiquer sisi, wandru wa Azali. Ngono, yatsungo ri critiquer si wandru wa Azali, tsiono kaya, nani wapare, ritsahe solution, nani watsahe suluhu, rike pvadzima, ba pvanu, sitsi hama ndo wandru wahe daula mapvadjani, sitsi hama ndawo. Yo nde mana kaya, tsizamba pvanu, ngantsaho mdzadze hangu Minatu Saini yarenge mrongoo pvanu, yadje pvanu apvasa. Mwanamshe hangu Mansia yadje pvanu pvahi. Ngani walindo. Ngaridunga we message. Message yasa tsena. Nganandzo ndjibu. Ndjawe natowe publication. Sha nganandzo ndjibu. Yapvo naka Komori, tsiono activiste wahe daula mapvadjani. Ndekine ma terroristes wakandza nde wakandza watafidjo, wawahe watafidjo, 2019, e ambassade ya Komori, hunu Farantsa, dans le 16e. Montsi Galili. Nganandzo ndjibu ola activiste, yamba hari hasomo uparwa Montsi Galili. Hafanya publication. Mtsudjua ka ndjo wahi, ngandjo wahi nirenge pvanu. Namuhime 2 secondes, ba ndjo wahi bese nireme e page yahahe. Rapidement, rapidement, 2 secondes watukufu, 2 secondes. Rapidement, none ka ndjo wahi niparse publication. Hakantsi yapvo, hanideya, par jalousie, par jalousie. Bese tsina, namuhime rangu 2 secondes. Voilà. Na muhime drangu nitsahe rapidement, mwisome, mwisome mwishiye heli ya kaunideya, juzi, juzi pvanu yapvo naka, yapvo nakaya, naka Komori. Ndje nimdjibu mbapvi pvanu. Nimdjibu mbapvi, 2 secondes, bara ndje parisa pvanu watukufu. Ngam harumwa e page yahahe. Tsizamba e message iyo tsiyono, hakantsi yapvo ngundewo, hakantsi yapvo. Hakantsi yapvo ngutsondeya, 2 secondes watukufu, ba ngam harumwa e page yahahe. Ngam harumwa e page yahahe. Bon, ntsiparisa, ntsiparisa pvanu. Ntsiparisa. Voilà, tsayinu. Très bien, tsayinu. Voilà. Mais quelle jalousie bwa Komori tsizamba. Uka wandru wanu kolingo pvanu ha jalousie. Pvanu mi tsodo zamba. Mkomori yekantsi yaone mwananya yahundre hena ndjema. Mkomori yekantsi yaone mwananya yake hadjuha naye. Yekantsi. Na yo hatwari, yo problème bwa Komori. Mkomori yekantsi yaone mwananya yake bien. Eka mwono nge bien, yapvo ngudjofanya hata yamsise pvontsi. Ngudjofanya hata yende yafanye masahiri. Ngudjofanya hata yende yafanye ndrongo zo gangi. Yata yamsise pvontsi. Mkomori yekantsi yaone mwananya yake hadjuha naye. Ngudjo, pvala ngudjo mshukuriya, ngudjo amba ka ngofanyo ndro, sha pvala oroni hahe katsudjibiwa. Heya pvo yaone mwananya wola, yandzo yake hadjuha naye. Izo nde zahundre mwananya si pvanu montsi galini. So ipvanu. Ngena entreprise hunu Paris, iparwawo, epvala mndru amba usupvi, au indri, ntsudjuwa pvala pare ndrini. L'hôtel. Ayi, restaurant. Iparwawo bese usupve, tsidjiwa, ntsudjuwa pvala pare ndrini. Sha pvo yaniona, nasa Komori, nenda nambo kaya, nganifanya entreprise ya sécurité. So ipvanu hata nikaza le photo pvanu tsuwo, hanikaza le photo, ye ntsu nakafanya ye conférence, ye presse, tsuwo hanikaza. Hanikaza yapvo. Ehe, hazamba ndro kaya. Ngasomwa mbapvi ntiti mwishi. Ce monsieur est en train de montrer que la chute est encore plus profonde que ce dont nous pensons. Le fait que Hassan Issa, le négociateur, fasse une conférence à l'université, réunisse des médias pour parler, mais pire encore, soit reçu par des dirigeants de l'État, montre à quel point nous sommes malades. Amwishe bwa Komori. Mwanama mtukufu Fadhul Musa, salama na zonele. Pvala upisi, upisi, pvala upisi. Yo nde restaurant hahe. Ariyo para upisi. Ngaridjo do hudja mwanama Fadhul. Yo nde message. Uka, ngono soka ya négociateur yola indri kwe, ola daba. Ola kasina nkili. Uka l'État comorien mwene mwarenge daba. Yo nde fasira pvanu, ça une publication. Je crie à tue-tête que la compétence doit primer, mais faut croire que ma voix ne porte pas assez loin. Woyi mndru amba ri hasomo parwa montsi galili. Inu jalousie, tsizamba. Yapvo yaniona narengwa ndro ne daula Komori. Yapvo yaniona ndro na, yaniona tsena nafanya conférence. Na para ze média za Komori ukaya. Tsidja pvanu bwa Komori. Ndje nimshukuriyeni, eza handani. Tsidja pvanu bwa Komori ni mwano sinikaya, undo mtsango wahangu, tsidja pvanu nifanya entreprise ya sécurité. Tsizamba. Oyi mndru lona restaurant hunu, sha pvo yesho kaya. Négociateur ngufanya entreprise. Hatsona ka, oyi, izo ndizo namba pvanu, ka Mkomori kantsi yaone mwananya yake hadjuyu. Yapvo yesha ka tsifanya entreprise. Ngwandzo anikase. Ngwandzo anikase ko, yeye sange bien hafanya entreprise yaye. Yeye nge hadjuyu. Yapvo nguono kaya, ngufikiri ukaya. Ha? Ka négociateur idjo kiri yake hadjuha nami. Idjo kiri. Donc, na ntsomkaza, na nimkaze pvontsi. Na ntsomsise, na ntsompwe mindru. Inde fasira pvanu. Au lieu mndru hama ndaye, un entrepreneur hama ndaye, yafanya entreprise, au lieu yapvo yesha mwananya, mwananya Mkomori hama ndaye, yambo ka ngufanya entreprise, yapvo ikabidi yamshukuriye, ikabidi yamwencourager, ikabidi ya, hata yampare telefoni, yamnike, yamwambiye, eheli mreka fanya, esa yeye, hatrende hafanya entreprise. Yamwekeze, bo négociateur ngandzo ke djau, fanya djau. Sha haro hombi, ha jalousie, tsa zinu. Namwone bwa Komori. Oyi mndru amba ri hasomo, oyi mndru amba ri intellectuel. Epvanu ka mimi ni Hassan Issa, le négociateur de la République. Tsidja hunu Farantsa. Tsidja tsi dénoncer ka pvanu we terroriste. Wende kina, wandru wakatake e ambassade. Tsidja tsifanya publication hunu Farantsa, tsonesa hunu Farantsa ka e restaurant haho, e restaurant haho, wa e gérer wa terroriste. Udjo djibiwa, Montsi Galil, udjo djibiwa ze ndrongoo izo. Ntsuamini ka udjo djibiwa. Ha? Ntsuamini. Ngono, ntsuamini. Donc, tsizamba inu question ya jalousie bo Wakomori. Inu question ya jalousie. Ngono, inu question ya jalousie. C'est une honte. Au lieu encourager mwananyaho, sha ngodjo kesi dondeya. Tsiduwaze ka wewe, 2019 apvo, mwende mwatake ambassade. Utsiduwaze, uka hunégocier. Mze wahaho nda négocier na Azali, no si he Komori. Wende wafanye ada. Bo Montsi Galil, karidja duwaza. Bo Montsi Galil. Ndjadja nudeye. Esa mi tsi, wo tsi bani hangu ngawe mtiti swafi. Wo tsi bani hangu. Esa ndjo kanyika mdjasoma. Ngono, ngandjo kakudjasoma, wo tsi intellectuel. Wo tsi bani hangu. Ndjadja ndo ndjibwa mndru wa mandawe. Sha ngana ndzo nelezo Wakomori waone ze roho mbi zaho wandru wanu. Tsizamba, hwendo négocier, mze wahaho hwenda négocier na Azali, usihe Komori, wendo wafanye mashuhuli. Udjo wafanye e entreprise yaho hunu. Mi ngandjo encourager. Tsina dja nudeye, hauni menya entreprise yaho, non, non, ngandjo encourager. Mnyezi Mngu yo saidiye. Mnyezi Mngu yo saidiye harimwa entreprise yahaho. E restaurant haho. Mnyezi Mngu yeheze hadjuyu. Esa mimi Hassan Issa négociateur, mi mdru dhwamana. Mi tsi hamba nanyi. Donc, tsikandza nipvire mbapvi harimwa mwananyasi wayi. Nganilindo ntsuona mdzadze hangu yendjiya pvanu, mdzadze hangu Mansia, hunipara pvanu. Hunipara pvanu apvasa, ngodunge message inu, nipveshe invitation. Mwanamshe hangu Mansia, unipveshe invitation. Mdzadze hangu Minati pvahu, unipveshe invitation. Ba rangu leo, wadzadze hangu no wavumbwa pvanu. Ngamziyawo ze droit de réponse zinu. Ngamziyawo. Ngono. Na mimi Hassan Issa négociateur ngandzambo. Mi ntsu défendre mndru. Ntsu défendre Minati, ntsu défendre Mansia. Personne. Mimi, ngandzambo ndro. Ndo djamani, bo négociateur, pvanu ngo défendre Mansia. Pvanu ngo défendre Minati, karitsuhelewa, ngwatsodo mvumbuwa. Ndjafu, tsivumbwa Minati juzi, sa tsambo kaya, Minati, ngupusiwa ni wandru, ngutso dictiwa ni wandru, Minati utsikubali, sha ndjamba ngami ndaye. Ndjamba ngami ndaye, non, non. Esa ndjakubali makauli yakahamba, harumwa emadhwamana wahe ntsi hatru. Ndjakubali izo, ze ndrabo yakahamba, harumwa Yusufa Mohamed Ali, Yusufa Mohamed alias Belou. Ndjakubali ze ndrabo yakahamba. Iyo mbapvi ndjakubali. Ze ndrabo yakahamba harumwa Belou ndjakubali. Napvo mi ntsu msoutenir hata mbapvi inu, hata. She message inu, ngani watsaho, wadje pvanu, wadje wasamilihana, wadje watsahe shawiri, warentsi ze droit de réponse zinu. Ngono, ba pvanu ngwamenyao ye politiki ya Azali. Wananyasi wahe daula mapvadjani wo, pvanu ngwadjibiwawo. Ngwadjibiwawo ndro izo wambao. Iyo nde maana ngani watsaho pvanu. Tsizamba tsipara mdzadze hangu pvanu Minati yadje pvanu yarenge mrongoo yo. Mina, Mansia ndjawahi na tsimpara sha kadjadjusa. Sha tso ye hanipara pvanu, wadje hene mndru yarenge mrongoo pvanu, hene mndru yasamihe mwananya. Hena mndru yasamihe mwananya uka zapvira zipviri. Ba kena ukiri mdunge heli inu. Kena ukiri. Ngaridunge ya umba pvi tsena, ngaridunge ya message ya saya tsena watukufu. Ngaridunge ya message ya saya. Ha? Ngaridunge ya message ya saya, tsizamba ngamina furaha. Ngamina furaha he message nayiona usiku wa djana. Nayishiya. Nayishiya. Usiku wa ila juzi, msamahani, he message inu. Uka, ngarishukuriyawo ba tsizamba redja pvanu, pvanu kweli karitsamba mnyanya. Tsizamba pvanu apvasa mimi Hassan Issa le négociateur de la République, apvasa ngami sur le terrain. Ntsi pvanu ndo djibu wandru. Ntsi pvanu mndru adoni, mndru atsini provoquer basi nadjibu mndru. Ngami sur le terrain. Sa zinu izo namba juzi, Mnyezi Mngu adjaliya, ye président wahe daula, ministre des finances mtukufu pvahe, Mze Abdou Mhadi Chanfiou, Ngadjo amba nde gouvernement Komori, nde gouvernement Komori, Mnyezi Mungu adjaaliya, weshiye message nebe hajuzi ukaya, ye route yala ya Bahani, yenda wata zitsunzuyu. Idjuse yapvo nde yende jeteye. Idjuse yapvo hata isihe le bavu lahe Washili. Ilawe yapvo harimwa le bavu lahe Washili, yende hata harimwa le bavu ya Mahame. Ilawe yapvo le bavu ya Mahame, yende hata le bavu yahe Mbwankuu. Ndehe Mbwankuu. Ilawe Mbwankuu yapvo yende hata le bavu la Mitsamihuli mdjini. Ye message iyo tsizamba ngasina 3 à 4 semaines pvanu. Tsizamba nganshukuriyo, ba tsa zinu sa zambwa pvanu ka, ye ndziya iyo, ngedjo tulwa ndziyani. Juzi pvanu tsizamba tsikriye, uka ho utukufu waho, Monsieur le Président. Wakomori ngwatabihao, wale mabavu yao ngwatabihao, he ndziya yamenyeha. Juzi pvanu tsika Komori tsizamba tsitabiha ndrondrondro, tsiono, mi tsika sur place. Tsione ndziya yala Bahani, uka kweli imenyeha ndrondrondro. Wandru wandji watabihao. Magari mendji yamenyehao. Magari mendji hata katsuruha mu midjini, he yapvo epare yamenyeha. Wakomori ngono siundo, wala, Wakomori wala harimwa mabavu yao ngono siundo ndrondrondro. Sha tsizamba, nganombo Mnyezi Mungu ye président wahe daula yatre ndziyani ye pare iyo. Tsa zinu zidja. Nganshukuri, tsa zinu. Réhabilitation des routes aux Comores, un chantier ambitieux se concrétise. Tsa inu. Tsa iyo. Nganshukuri. Ngansomo mbapvi titi mwishiye. Ze hazi ngazidjo andisiwa fin juillet pvanu. Tsi juillet wo i juillet. Ze hazi. Ngamtsoona. Mnyezi Mungu nazirende, insha Allah. Mnyezi Mungu nazitre ndziyani, insha Allah, heze baraka za Mnyezi Mungu. Ba kweli, kweli, wandru ngwatabihao epare ila. Kweli, wandru ngwatabihao epare ila. Wakomori kweli ngwatabihao epare ila. Epare yala Bahani yenda hata henda Mitsamihuli. Yapvo zinu nganshukuriyo swafi, nganshukuriyo ye président wahe daula. Nganshukuriyo ye président wahe daula. Ngansomo mbapvi titi. Le 2 juillet prochain marquera une étape cruciale pour la réhabilitation du tronçon Bahani-Mitsamihuli. Tsa iyo, Bahani-Mitsamihuli. En effet, Idaroussi Said Hassani, directeur des routes et des transports routiers, a annoncé que l'ouverture des plis de l'appel d'offres pour que ce projet se déroulera à cette date. Les travaux, quant à eux, devraient débuter à la fin juillet ou au début d'août, ou au début août. Plus de six entreprises ont déjà soumissionné, témoignant de l'intérêt suscité par ce projet. La route Bahani-Mitsamihuli, longue de 49 kilomètres et traversant Jete, Itsinkoudi, tsa zinu, Itsinkoudi et Shezani, bénéficiera d'un financement de 20 millions de dollars, 20 millions de dollars, approuvé par la Banque africaine de développement, la BAD, en décembre dernier. Ce projet s'inscrit dans une démarche plus large de réhabilitation des routes nationales RN3 et RN4. Tsa zinu bo Wakomori. Yapvo nganshukuriyo, nganshukuriyo. Yapvo nganshukuriyo ye gouvernement Komori. Un grand bravo ye gouvernement Komori. Un grand bravo président wahe daula Azali Assoumani. Mwanama Abdillahi Swalihi, tosana salama na zondele. Mwanama mtukufu. Nganshukuriyo président wahe daula Azali. Zindri zo randzao. Zindri zo radjo djibiwa ka wananyasi wa daula Mabadjani, wedja pvanu weshemeza. Uka, ngarandzao e route ya Bahani ifanyiwa. Ridjo djibiwa, Monsieur le Président, ke e route ya Bahani ifanyiwa. Be Wakomori ngwatabihao. Zindri zo radjo djibiwa ka ndo dja pvanu mwezamba. Ezi tsohenda mzambe. Sha tsi ndo dja pvanu mtsudo kantsi mwe pvani hantsi. Mwe kantsi mwe ideya bahi. Mwenda mwe, ha? Mwenda mwerenge concombre. Mwedja onesa Wakomori. Mwefanya ndrongo za twabiya mbi pvanu. Zo tsi ndizo Wakomori wandzao. Zo tsi ndizo Wakomori wamlindaoni. Donc, nganshukuriyo gouvernement Komori. Nganshukuriyo mtukufu pvahe. Nganshukuriyo mtukufu pvahe, directeur des routes et des transports routiers, mtukufu Idaroussi Said Hassan. Idaroussi Said Hassan, directeur waheze ndziya neze transport, mtukufu. Hezi hazi ndjema afanyao. Hezi jitihadi yafanyao. Ne hamu yalo nayo yadjwandza yentsi yende. Yadjwandza ze rutu zifanyiwa. Mtukufu Idarusi. Idarusi Said Hassan. Donc, inde furaha nloniyo leo. Ngamina furaha ndro parce que tsizamba wa Komori, mi tsika Komori tsiono. Ye rutu ya bahani kola ndrongoo watabihao. Halafu zinu naziona rangu juzi, ye message inu, tsamba, nganshukuru ye daula. Nganshukuru ye président wahe daula. Mwenyezi Mungu nadjaaliye fin juillet yinu, ze hazi ndizo, ze hazi zandisiwa. Ze hazi zandisiwa, epara ila ifanyiwa. Ba, tsizamba wa Komori ngwatabihao. Ye maraiya wala harumwa ebavu yala, lebavu la Bahani. Lebavu la ye Washili. Lebavu ya Mahame. Lebavu la Hembwa Nkuyu. Lebavu la Mitsamihuli. Sabu hola ya Mahame. Hola ya Mahame. Hwenda Mitsamihuli. Ihonge ho zisima. Ihonge ho zisima te magari katsu dende iho hata hata. Yapvo zindrongoo dja zinu, il faut ridje rishukuriye ye président wahe daula. Idje rishukuriye gouvernement ya Komori. Ridje rishukuriye mtukufu Idarusi Said Hassan. Ridje rishukuriye mtukufu pvahe ministre des finances, Mze Abdou Mhadi Chanfio. He jitihadi wafanyao. Ngarilindao fin de juillet, ngarilindao. Watukufu. Ngari ntsuona mdzadze hangu, ntsumwone dja pvanu, wadzadze hangu, wedja pvanu wadje ritsahe solution. Wadzadze hangu ntsuwaona wedja pvanu, wadje ritsahe solution. Kwatsu hudja, sha ndjo kawa ngandjuwa ka, auke, idjo kiri. Kwadjone message. Idjo kiri. Kwadjaona. Sha nganandzo niwa interpeller pvanu. Nganandzo niwa interpeller. Mdzadze hangu Minati. Na mwana, na mdzadze hangu Mansia. Rangu leo nganimtsahoni. Ho utukufu wahanyu. Mziye. Ho tsodonika na droit de réponse. Inde message nakandza nipvehe pvanu ilo très important. Très important message inu. Mana nambe heli iyo pvanu sisi wandru wa Azali, si wandru soutenir président wahe daula, sisi hama nda wanu, sisi hama nda l'opposition ya mafitsi inu. Si karido dja pvanu reshindana wasiwasi. Si karido dja pvanu redezana. Si karido dja pvanu rede madhwamana, rulo sinawo. Si karido dja pvanu. Yo nde mana nandzo ni crier alerte pvanu. Nambe wadzadze hangu wanu kaya namziye. Ntsidje pvanu, ritsimoneni mdja pvanu tsena mnika na droit de réponse. Mdzadze hangu Minati. Mdzadze hangu Minati Hussein nganutsaho tsidje pvanu tsena hamba ngorongowo. Hamba ngoniko droit de réponse mwanamshe wahaho, e mwanamshe wahaho, e mwana haho. Idjo kiri kola mwana haho Mansia. Ritsuwone leo, au maudu, au ze ntsu zidjao. Ritsuwone udja pvanu tsena hudjao, ngotso attaquer, we critiquer, e madhwamana wahe ntsi yahatru. Ba yapvo, yapvo kutsi ndasi. Yapvo ngawe mndru wahe daula mapvadjani. Rantsi wananyasi wahe daula mapvadjani, wedja we ricritiquer, wedja we critiquer madhwamana wahe ntsi yahatru. Sha tsi ndawe, ngazirisao, mdzadze hangu. Nganutsaho mdzadze hangu Minati Hussein. Nganutsaho hakadwa pvili mdzadze hangu Minati Hussein. E mastehi inu nikao pvanu. Mdzadze hangu Minati Hussein, e mastehi inu nikao pvanu. Ngandjo ka ngodjo she message inu. Mdzadze hangu Minati Hussein, e mastehi inu nikao pvanu. Utsidje pvanu tsena hamba ngodjibu mndru. Utsidje pvanu tsena udo critiquer hau wedeya e madhwamana wahe ntsi yahatru. Mwanamshe wangu Mansia, nganutsaho pvaho. Uka mi uhandza, mi hustehi pvaho mdzadze hangu Mansia. Rangu leo, nana ze ntsu zidjao zinu, mtsikiri mhadalwa. Mtsikiri mhadalwa. Mtsikiri wananyasi wahe daula mapvadjani, wado mparani wamnikani, ha? Wamnikani ndrabo, we mabani ndrabo. Mdzadze hangu Mansia. Tsizamba mi hustehi pvaho. Yanu mastehi nimnikaoni pvanu, mastehi nimnikaoni. Ka mi mwandzani. Ngasi harimwa mbwana ndzima. Yapvo ritsidje pvanu, ridje pvanu, rudo kantsi redezana wasiwasi. Ba ngazirisao. Ritsidje pvanu, rudo de madhwamana wahe ntsi yahatru. Nono tsidjao. Tsidjao. Nido nao wananyasi wahe daula mapvadjani we kantsi wede madhwamana wahao. We kantsi wede ya Said Larifou. Nido waona. Nido na we kantsi wedeya, we critiquer Yusuf Mhadi Bwana. Nido waona we kantsi we critiquer Maître Ahmada Mahamudu. Kamdjaparo waona. Kamdjaparo. Ngono. Kamdjaparo waona. Emana sisi randzo rikentsi rudo deya. Recritique. Repvanwe hantsi. Emadhwamana wahe ntsi yahatru Zabarindri, lo sinawo. Belu rekantsi remdeya Zabarindri. Ngarimdeya Zabarindri Belu. Ngarimdeya Fakri Zabarindri, ministre de l'Intérieur. Wasiwasi, ngarimdeya Zabarindri si wasiwasi. Ha? Ngarideyawo Biarifi Zabarindri. Ngarideyawo Mze Abdu, Mwadi Shamfi Zabarindri. Tsizamba, na mrentsi wananyasi wahe daula Mabadjani, wakentsi wadori ndasi isi, sha tsi ndasi wasi ba ngazirisao. Donc nganimtsahoni, wadzadze hangu na mvumbwani pvanu, uka rangu leo, rangu leo, na mwambe politiki, na mkentsi mdru ambe politiki, na mkentsi mdru acritique owananyasi wahe l'opposition. Ngwano, na mkentsi mfanya madami, mdo shangiriya ye président wahe daula, mdo shangiriya ze projet yafanyao, mdo shangiriya ze projet yadjo kazifanya. Hama nda zinu, hama nde route na ivumbwa pvanu. Nde route ya Labahani hwenda Mitsamihuli. Hama nde route ya Labahani hwenda Mitsamihuli. Mdje mzambe mathalani. Uka ngarishukuriyao Monsieur le Président Azali. Ngarishukuriyao ze projet zifanyao. Tsimlapviyani, izo ndizo wananyasi wa daula Mabadjani, apvo ngamwadzukeo, wananyasi wa daula Mabadjani ngwadjo tabiha. Eka mlo dja mwambe politiki ngwadjo tabiha. Sha pvo mtsungo kantsi mweremana, mwedezana, apvo ngwadjibiwao. Ngwadjibiwao ndro. Iyo nde mana ka nganimtsahoni, wadzadze hangu watukufu, na mvumbwani pvanu, ho utukufu wahanyu, mi mwandzani, mi mstehini, ngasi pvadzima, ngasi harumwa bwana ndzima, mtsikiri mdja mhadalwa, mtsikiri mdja harumwa piège. Ngono, mtsikiri, mdzadze hangu Minati, utsikiri utulwa harumwa piège. Tawa le bwetsi lahe daula Mabadjani. Mwanamshe hangu Mansia utsikiri pvaho. Yende mana nakamtsahani pvanu, hene mdru adjarenge mrongoo pvanu, hene mdru yaswamihe mwananya. Ukeza pvira zipviri. Rane djatimize message. Nganandzo ndrongoze mwanama pvahe Said Mohamed. Mwanama mtukufu Said Mohamed ulo Komori. Uka bo Said Mohamed. Pvanu, we mdru dhwamana, we mdru dhwamana bo Said Mohamed. Ngazirisao udorenga de vocal, message vocal wepvesha wandru. Ngazirisao, bo Said Mohamed. Ngono, mi tsidjo mwambiyani ukaya, eka mdru ngena problème na mdru, narenge telefoni yampare. Sha utsirenge message vocal, ufanya vocal upvesha mdru, parce que message vocal ila, wepvesha mdru. Na pvale ye message ila ngwambo ndrongo yo, yatsuka bidi uzambe, yapvo message ila ngedjo circuler harumwa ze messenger zaho wa Komori. Apvo yo tsi ndjema. Apvo tsu dhwamana, bo Said Mohamed. Na umdru mduhazi, ulo na nkili, bo Said Mohamed. Mwanama Said Mohamed. Mtukufu Said Mohamed. We mdru ulo na nkili, ngawe na nkili yahaho. Donc watukufu, ngarikazo pvanu, ngaridjo do hudja, ngaridjo diridja harumwa message ya saya, eka tsi waparisa nihadisi mi nawo, haunifanya hata nende hula mina tusaini, ntsondo hahe. Ifo, idjo kena ndo hahe, leo au maudu, nendo hahe. Hunu 15e. Nifanye hata sha nandzo wanashe wanu wafanye suluhu. Wanama wanu wafanye suluhu. Ntsuandza niwaone tsena wadje pvanu harumwa ze réseaux, wakentsi wadodezana, wakentsi wadode madhwamana wahe ntsi yahatru. Watukufu, ngarikazo pvanu, izo nze habari, merci beaucoup, ngarikazo pvanu. Ngarikazo kofia ba ngapvo mvua pvanu, apvo kesa ritimizi, sha ngarikazo pvanu. Watukufu, izo nze habari, merci beaucoup. En tout cas, tsizamba ngarishukuriyao président wahe daula, ngarimshukuriyao, ye daula ya Komori ngarishukuriyao, he ndziya, nganirépété, he ndziya yandisa Bahani, yendao hata Jete, idjusao Jete yapvo yendao ye Washili, ilawe Washili yapvo yende ya Mahame, ilawe ya Mahame yende yapvo le bavu la Hembwa Nkuu, ilawe le bavu la Hembwa Nkuu yapvo yende le bavu la Mitsamihuli, ye ndziya iyo, ye gouvernement Komori, ye président wahe daula, ministre des finances Mze Abdou Mhadi Shanfiu, directeur wahe ze ndziya Idarusi Said Hassani, esa watiye projet iyo, tsizamba pvanu, ngedjo andisa fin juillet au début août. Ze ndziya, ye ndziya iyo ngedjo andesa ufanyiwa. Yapvo ngamshukuriyo, pour moi c'est un grand. C'est un grand. Pour moi c'est grand. Ah, ye ndziya yaka yifanyiwa. Vraiment c'est un soulagement pour tous les Comoriens. C'est un grand soulagement. Wandru walaye mabavu yawo. Ba tsi zamba kweli ngwataabihao. Kweli ngwataabihao. Watukufu, izo nze habari. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci.